Квез виридаз и чӀаван хийирар хьурай, гьуьрметлу тамашачияр. Дербент шегьерда СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай лезгийрин гьукуматдинни манийрин драмтеатрдин чӀехи залда чи сейли композитор Къагьриман Ибрагьимова бажарагълу шаир Билал Адилован чӀалариз теснифнавай ЦӀийи манийрин «Гатфарин гьиссер» концерт кьиле фена. Концертдин программа теклифай вири гьевескарри тамашачийриз неинки гатфарин, гьакӀ чпин рикӀерин гьевесни, чимни, илгьамни багъишна. Мярекат Владик Батманова ачухна ва сифте гафни межлисдин кьилин игитрикай сад тир Къагьриман Ибрагьимоваз гузва. Квез виридаз салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр, играми тамашачияр, дидеяр, бубаяр, вахар ва стхаяр. Вуч хъсан я, къе куь чи эверун кьабулна, чун гьисаба кьуна и мярекатдиз атанва. Куьн атурай, рагъ атурай, куьн акурай, рагъ акурай. Играмибур, авторри Дагъустан Республикадин 100 йисан юбилейдиз талукьарнавай къенин концерт кьиле тухуник кардик Дагъустан Республикадин культурадин министерстводи, милли политикадинни диндин рекьяй крарин министерстводи ва республикадин Лезги газетди къуьн кутунва. Машгьур композитор Къагьриман Ибрагьимова Бакуда авай шаир Билал Адиловахъ галаз санал кӀвалахиз пуд йисалай алатнава. Яратмишунрал машгъул тир кьве инсандин зегьметдин бегьер тир пуд лагьай концерт къе чна куь фикирдиз гъизва. Гьуьрметлу ватанэгьлияр, заз къенин чи концерт ачухун паталди сифте гаф Дагъустан Республикадин искусстводин лайихлу деятель Къагьриман Ибрагьимоваз куь гурлу капарин вацелди гаф гуз кӀанзава. Къагьриман Ибрагьимов. Квез салам алейкум. Куь чанар сагъ хьуй. Къе и гуьзел гатфарин юкъуз куь кӀвалахар, куь дердияр туна чи концертдиз атанва. Лезги манийрихъ цӀигел куьн Аллагьди хуьрай, я Аллагь. Къе чи концерт куь рикӀел аламатӀа, са тӀимил кьулухъ фин чун. Кьве йисан вилик чна Билал Адилов, Бакуда авай чи лезги шаирни атана, гьамни и залда аваз чна ганвай тир. Ахпа и алай йисуз и пандемиядиз, тӀугъвалдиз килигна лезги чӀалалди, границаяр, сергьятар агалнава. Къвез гьазур хьанай тир, анай чаз са десте къвезвай тир, чи мярекатда иштиракиз, ам чи кьведан мярекат я. Гьайиф хьи, абурувай къвез хьанач. Заз къе и гуьзел сегьнедилай чи Министерство культурадин, Министерство национальной политики ва делам религий, гьа кьве министерстводин регьберриз, Лезги газетдин регьбердиз чи концертдик къуьн кутуна пара тир сагърай лугьуз кӀанзава. Аллагьди хуьрай культура, искусство вилик тухуз къуьн кутазвай гьар са кас. А министерствойри къуьн кутурла чи гуьгьуьлар генани ачух жезвайди я. Сагъ хьурай куьн. Исятда чна куь фикирдиз и кьве йисан къене чна арадал гъанвай цӀийи манияр гъизва. Вири цӀийи манияр, гьуьрметлубур. Мумкин я, цӀийи шейиниз яб галаз садлагьана гъавурда гьат тийидай абурни авайди ман. Ну, за фикирзава, куь вири манийри гъавурда гьатда, манияр лирикадинбурни ава, ватанпересвилинбурни ава. Вири темайрай манияр ава чи репертуарда. Яб гудайдаз яб гудай манини ава, кьуьл ийидайдаз кьуьл ийидай манини ава. Лезгинкадал кьуьлердайбуруз лезгинкадин чуьре кьуьлердай маниярни ава. Буюр, чи концерт куь фикирдиз гъизва чна. Яб це, ял ягъа, хуш хьурай квез. Чан сагъ хьуй куь. Югъ пара гуьзелди тир. Театрдин вилик пад ял язавай инсанрив, иллаки аялрив ацӀанвай. Театрди хъсандиз ремонтнавай залда тамашачийри чкаяр кьунва. Концерт кьиле тухузвай Владик Батманова сад лагьай мани малумарзава. Республикадин 100 йисан юбилейдиз бахшнавай «Дагъустан» мани Ислам Велиханова лагьана. Рагъ цӀразва ви кьакьанрин къатара, къуватар гуз сулак рубаз, кьуландиз. Рахцаназва ви кьакьанрин къатара, къуватар гуз сулак рубаз, Самурдиз. Шин хъуьрезва берекат квай ятара, ахъайзава къужах азиз мугьмандиз. Чил хъуьрезва берекат квай ятара, ахъайзава къужах азиз мугьмандиз. Дагъустан, Дагъустан, дуст халкьарин кӀеви хизан, Дагъустан, азиз ватан, лекьер макан, Дагъустан. Дагъустан, Дагъустан, дуст халкьарин кӀеви хизан, Дагъустан, азиз ватан, лекьер макан, Дагъустан. Рабрабзавай Каспи гьуьлуьн лепеяр, цӀарар ятӀа Сулейманан, Расулан. Рабрабзавай Каспи гьуьлуьн лепеяр, цӀарар ятӀа Сулейманан, Расулан. Азиз я чаз ви чуьллерни тепеяр, шагьидар хьиз са тарихдин къагьриман. Азиз я чаз ви чуьллерни тепеяр, шагьидар хьиз са тарихдин къагьриман. Дагъустан, Дагъустан, дуст халкьарин кӀеви хизан, Дагъустан, азиз ватан, лекьер макан, Дагъустан. Дагъустан, Дагъустан, дуст халкьарин кӀеви хизан, Дагъустан, азиз ватан, лекьер макан, Дагъустан. Икрам ая кьегьалвилин рекьериз, акъат тавуй мад гапурар къакъарай. Икрам ая кьегьалвилин рекьериз, акъат тавуй мад гапурар къакъарай. Шадвал гъурай зегьмет кӀани рикӀериз, лезгинкадин ван хьурай чи япарай. Шадвал гъурай зегьмет кӀани рикӀериз, лезгинкадин ван хьурай чи япарай. Дагъустан, Дагъустан, дуст халкьарин кӀеви хизан, Дагъустан, азиз ватан, лекьер макан, Дагъустан. Дагъустан, Дагъустан, дуст халкьарин кӀеви хизан, Дагъустан, азиз ватан, лекьер макан, Дагъустан. Къейдна кӀанда хьи, Къагьриман Ибрагьимованни Билал Адилован, са композитордин ва са шаирдин концертдин программаяр санал гьазурунин, цӀийи манияр яратмишунин тежриба икьван гагьда лезги музыкадин алемда хьайи кар тушир. Милли эдебият ва музыка вилик тухунин, абур мадни вини тир дережайрив агакьарунин къастар вилик эцигнавай ксари чпин сифте бегьер 2018 лагьай йисуз майдандиз акъуднай. Сифте концертни Бакуда ва ахпа Дербентда тамашачийриз къалурнай. Гьуьрметлу тамашачияр, исятда квез Уьмуьр ахвар хьтин тӀвар алай са хъсан са гуьрчег са цӀийи мани Таира Мусбаховади тамамарда. Куь гурлу капар. Дагъустандин искусствойрин лайихлу деятель, композитор, манидар Къагьриман Ибрагьимова республикадин музыкадин искусствода зегьмет чӀугваз, яратмишиз 40 йисалай гзаф я. Вичин кьетӀен бажарагъдалди ада милли музыкадиз ажайиб сесер, везинар, авазар гъизва, 600-елай виниз манияр теснифнава. Къейдна кӀанда хьи, цӀинин йисуз Къагьриман Ибрагьимован 65 йис тамам жезва. Им милли манийрал рикӀ алай гьар са инсан паталди лишанлу вакъиа я. И кӀвалахни, гьелбетда, концертдиз килигиз атанвай тамашачийрин кьадарди субутзавай. Заз гила са иер Таватдивай и сегьнедиз экъечӀун тӀалабиз кӀанзава. Адан милли ванцивай инсандин руьгьдин дерин къатариз гьахьиз алакьзава. Гьавиляй шумуд йис я и Тават тамамарзавай гзаф манияр халкьдин сивера гьатнава. Ша чна вирида, играми тамашачияр, гурлу капарин ванцелди и майдандал чи халкьдин рикӀ алай манидаррикай сад тир Седекъет Саидовадиз теклифин. Ада квез «Гьиниз тухвана» тӀвар алай мани тамамарда. Адилов алай аямдин лезгийрин бажарагълу шаиррикай сад я. Вичин ери-бине КцӀар райондин СтӀури хуьряй я. Алай вахтунда Бакуда уьмуьр тухузвай Билал Адилован лезги, урус ва балкӀар чӀаларал шииррин ктабар акъатнава. Адан саки 100 шиирдиз кьван Къагьриман Ибрагьимова ава кхьенва. Къадим Дербентдин чилел тешкилнавай концерт авторри Дагъустандин автономиядин 100 йис тамам хьуниз бахшнавай. Исятда квез, гьуьрметлу тамашачияр, Заира Чигниевади «Зи рикӀел хтана» тӀвар алай са хъсан са гуьрчег са мани тамамарда. Гурлу капар. Къе жив ацукьнава шегьердин чилел, хъуьтуьк дарихбурун сувар я саки. Къе жив ацукьнава шегьердин чилел, хъуьтуьк дарихбурун сувар я саки. Акурла кӀвалерни жив алаз кьилел, къе мадни зи рикӀел хуьр хтана хьи. Акурла кӀвалерни жив алаз кьилел, къе мадни зи рикӀел хуьр хтана хьи. Эхь, рикӀел хтана хуьре авай чӀагар, экуьнин кьилелай живедал гелер. Эхь, рикӀел хтана хуьре авай чӀагар, экуьнин кьилелай живедал гелер. Таватрихъ арада сувардин авар, хъуьтуьнив акъатна ийидай мелер. Таватрихъ арада сувардин авар, хъуьтуьнив акъатна ийидай мелер. Эхь, рикӀел хтана хуьре авай чӀагар, таватрихъ арада сувардин авар. Зи рикӀел хтана кӀани тир тамар, ашкъиди чаз гъайи сифтегьан гьамар. Эхь, рикӀел хтана хуьре авай чӀагар, таватрихъ арада сувардин авар. Зи рикӀел хтана кӀани тир тамар, ашкъиди чаз гъайи сифтегьан гьамар. Зи рикӀел хтана хайи манияр, рушари лугьудай санал кӀватӀ хьана. Зи рикӀел хтана хайи манияр, рушари лугьудай санал кӀватӀ хьана. Жибинар ацӀана къуру инияр, акъваздай живедал алафар гана. Жибинар ацӀанвай къуру инияр, акъваздай живедал алафар гана. Зи рикӀел хтана жегьилвилин кир, са вил булахдаллаз ракъурай вахтар. Зи рикӀел хтана жегьилвилин кир, са вил булахдаллаз ракъурай вахтар. Эхь, руьгьди хабарда гьим акъварай гьим, инсанар къвез алудай ракъурай вахтар. Эхь, руьгьди хабарда гьим акъварай гьим, инсанар къвез алудай ракъурай вахтар. Эхь, рикӀел хтана хуьре авай чӀагар, таватрихъ арада сувардин авар. Зи рикӀел хтана кӀани тир тамар, ашкъиди чаз гъайи сифтегьан гьамар. Эхь, рикӀел хтана хуьре авай чӀагар, таватрихъ арада сувардин авар. Зи рикӀел хтана кӀани тир тамар, ашкъиди чаз гъайи сифтегьан гьамар. Куьрелди лагьайтӀа, концертдин цӀийи программа ватанпересвилин, кӀанивилин ва чи гуьзел тӀебиатдин манийрикай ибарат тир: «Дарих я ватандихъ», «Гьажи Давуд», «Дидед чӀал», «Чун куьн сагърай», «Каспи гьуьл», «СтӀур», «Кьулан вацӀ», «Хайи чил», «Дуствал» манийри яб акалзавайбурун рикӀерик гьевес кутазвай, руьгьдин деринра ватандал дамах авунин гьиссер арадал гъизвай, бязи легьзейра бедендиз харни акъудзавай. Гьуьрметлу тамашачияр, заз и майдандал куь гурлу капарив вацелди Дагъустандин халкьдин артистка Фаризат Зейналовадиз теклифиз кӀанзава. Фаризат Зейналова. Лагьана кӀанда хьи, Къагьриман Ибрагьимовахъ неинки са иер, рикӀе гьатдай манияр кхьинин кьетӀен бажарагъ ава. Адахъ гьакӀни сегьнедилай яб акалзавайбурун бедендиз хар акъатдай саягъда мани тамамарунин алакьунар авайди чаз хъсандаказ чизва. Нубатдин концертда Къагьриман Ибрагьимова арадал гъанвай цӀийи манийрикай сад вичи тамамарна. Кьегьалвилин чешне гана, уьмуьр фена женгера, лукӀ тахьунин тарс къалурна, кьуд пад ийиз сенгера. Кьегьалвилин чешне гана, уьмуьр фена женгера, лукӀ тахьунин тарс къалурна, кьуд пад ийиз сенгера. Гьажи Давуд чӀехи инсан, кутунава чак дамах. Гьажи Давуд лезгидин ван, игитвилин пак булах. Гьажи Давуд чӀехи инсан, кутунава чак дамах. Гьажи Давуд лезгидин ван, игитвилин пак булах. Гьажи Давуд азадвилин рекьера, Гьажи Давуд амукьда чи рикӀера. Гьажи Давуд азадвилин рекьера, Гьажи Давуд амукьда чи рикӀера. Касвал, мердвал вине кьуна, вуна элдин къагьриман, саф руьгьерай илим туна, хьурай лугьуз чаз ватан. Чи душманрин хурда вун са гапур хьиз акӀана, хайи халкьдиз девлет авун кьилин ният, къаст хьана. Гьажи Давуд чӀехи инсан, кутунава чак дамах. Гьажи Давуд лезгидин ван, игитвилин пак булах. Гьажи Давуд чӀехи инсан, кутунава чак дамах. Гьажи Давуд лезгидин ван, игитвилин пак булах. Гьажи Давуд азадвилин рекьера, Гьажи Давуд амукьда чи рикӀера. Гьажи Давуд азадвилин рекьера, Гьажи Давуд амукьда чи рикӀера. Хуьн лазим я дидедин чӀал, хайи тарих лагьана, аманат хьиз вегьена чал, тухуник кар датӀана. Хуьн лазим я дидедин чӀал, хайи тарих лагьана, аманат хьиз вегьена чал, тухуник кар датӀана. Гьажи Давуд чӀехи инсан, кутунава чак дамах. Гьажи Давуд лезгидин ван, игитвилин пак булах. Гьажи Давуд чӀехи инсан, кутунава чак дамах. Гьажи Давуд лезгидин ван, игитвилин пак булах. Гьажи Давуд азадвилин рекьера, Гьажи Давуд амукьда чи рикӀера. Гьажи Давуд азадвилин рекьера, Гьажи Давуд амукьда чи рикӀера. Гьажи Давуд азадвилин рекьера, Гьажи Давуд амукьда чи рикӀера. Гьажи Давуд азадвилин рекьера, Гьажи Давуд амукьда чи рикӀера. Концерт 3 сятина давам хьана. Ам куьтягь хьанвайдакай лагьайлани, тамашачийриз хъфиз кӀанзавачир. Идалдини чи инсанар халисан лезги, рикӀик кужумдай, руьгьдик цӀивал кутадай манийрихъ цӀигел тирди аквазвай.